Oy, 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 nagpalyar. Nagpalyar ang motor ni Bini mga boss. This is final hit for local, Underbone Open. Oy, outer Bini. Bini Almirante for the whole shot. Followed by Morcelias. Third spot, Mac Ace. Bini Almirante. Second spot, Clarence Morcelias. Nako, third spot, Mac Ace. Fourth spot, Ninyo Tagakay sa fifth spot, mga boss. Pinatong nukalin durog ina, iplastar to de. Nukalin durog, nasara. Bini Almirante Gapon. Final hit for Underbone Open. Diri sa Lipaga lang. Second spot, Clarence Morcelias. Ninyo Tagakay sa fifth spot. Kapahit ay. Rainy final hit, mga boss. Bini Almirante Gapon. Second spot. Oy, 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 nagpalyar. Nagpalyar ang motor ni Bini, mga boss. Iyay ka. Laban lang. First spot, Clarence Morcelias na, mga boss, kapanguna. Followed by Mac Ace. Ay, nako ba na eh? Tabinet, tabinet! Second spot, Mac Ace. Third spot, Dako. Gasol na lang yung mga taga-puluhan, mga boss. Fourth spot, Ninyo Tagakay. Clarence Morcelias na naman ang kapanguna. Followed by Mac Ace. Iyay ka, nagusog ng ulan, mga boss. Oy, Mac Ace. Ipaigad na daw ang motor, sabi ng boss nila Sultan. Sayang, sayang. Clarence Morcelias. First spot, second spot. Ninyo Tagakay. Basa na, bay! Basa na, basa! Clarence Morcelias. Mac Ace, ay nako na, second spot, third spot, Mac Ace. Ninyo Tagakay. Clarence Morcelias. Final hit na ni Underbone. Almirante. Consistent na to eh. Okay, finish.